singkatan langan Gerakan Anti Merariq Kodeq atau pernikahan di usia muda. Ngeno. Betul lemaq ese. Harapan pemerintah dengan adanya gerakan GAMAK, anak muda bisa meraih prestasi sampai perguruan tinggi, sehingga cita-cita akan mudah dicapai. Jadi, jangan menikah sebelum lulus sarjana. Kalau sudah menikah dan mempunyai satu anak, jangan lupa untuk memakai kontrasepsi. Nah, angkaq napi nike kontrasepsi nike? Kontrasepsi adalah alat atau media untuk ber-KB. Banyak macamnya, seperti IUD, implan, suntik, dan pil. Tinggal dipilih saja. Dan ingat, tujuan KB adalah untuk mewujudkan keluarga yang berkualitas. Dua anak cukup. Eh, Nalita, side kadu KB ndeq? Ndeq, laguq melen ku masang kontrasepsi neke. Alhamdulillah. Jari, payu bi mele beseang? Burung abang baoq, laun beromboq angkaq bebalu leq Lombok Barat. Susah, seren susah pemerintah. Lamun ngeno, tiang benyanyi sekediq, adeq bajang-bajang ndeq maraq aku. Nyesal ku merariq kodeq, sai suruq ketariq kebelang mate. Ndeq naraq untung sebulan, oh kaye terus ku teseang. Laeq lalo ku jari bebalu. Ndeq naraq bae dateng ngidang jok balenku. Makaq-makaq araq ngidang penendaq lepang. Penendaq lepang dateng ngidang makaq ceminang. Le, bagus suarende. Bau milu jok Indonesia Idol. Aku mau mele bepantun ah. Coba dengah. Cok. Siap. Agelebung pining ring wadana. Oh, melengkung-lengkung laguq tame. Susu lukang medal linggih. Susu buntang salur kucing. Sumel limong salin pura. Oh, jajar limong isi gula. Yen golo kali rongset, sedin rurung tao masjid. Peken Agung ring Betawi. Oh, dagang jagung takut si anak bawi. Bawa keranjang untuk panen cabe. Keranjang dianyam seperti peti. Selamat datang di Kampung KB. Dengan senyuman kami menanti. Sekian, terima kasih dan semoga terhibur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.